بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай деша долош долу жайна أسئلة وأجوبة للصغار ولا يستغني عنها الكبار цӀе йолу жайна ду. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, кегийчарна а, иштта баккхийчарна а динах лаьцна оьшуш долу хӀума хаттарца, жоьпаца довзийтар. ХӀара жайна хаттар хӀоттош а, юха цунна жоп луш, иштта яздина ду цо, кхета атта хилийта, тӀекхиа атта хилийта, хӀунда къаьсттина кегийчарна ша яздина долу дела. Иштта баккхийчаьрга пайда эцийта. ХӀара жайна кечдинарг Салим ибн СаӀд ат-Тawил. Салим ибн СаӀд ат-Тawил ву. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. الحمد لله وحده. Хастам берриг цхьана АллахӀан бу. والصلاة والسلام, салават-салам хуьлийла, على من لا نبي بعده, шел тӀаьхьа кхин пайхамар воцуш волу Мухьаммадан, صلى الله عليه وسلم. أما بعد, цул тӀаьхьа, فهذه أسئلة وأجوبة شرعية متنوعة. Тайп-тайпана шарӀан хаттарш, жоьпаш ду хӀорш. أما بعد, цул тӀаьхьа, فهذه, хӀорш, أسئلة وأجوبة شرعية متنوعة, тайп-тайпанара шарӀан хаттарш, жоьпаш ду. في العقيدة, Ӏакъидатах лаьцна а, والعبادات, Ӏибадаташах лаьцна а, والسير, сиратах лаьцна а, والآداب, гӀиллакх-гӀуллакхах лаьцна, ونحوها, иштта кхидолу царех терчух лаьцна. أعددتها, хӀара жайна ас кечдира, ليحفظها الصغار, кегийчаьрга дагахь Ӏамадайта, وليستعين بها الكبار, баккхийчаьрга цунах пайда эцийтархьама, في تعليم أبنائهم, шайн кӀенташна дин хьоьхучу хенахь а, وبناتهم, шайн йоӀаршна дин хьоьхучу хенахь а, وطلابهم وطالباتهم, шайн мутаӀеламашна дин хьоьхучу хенахь а. والذي دعاني إلى كتابتها, ас хӀара жайна яздарийн бахьана, أن بعض أولياء الأمور, цхьацца болу верасаш буй, من الآباء, дай белахь а, والأمهات, наной белахь а, والمدرسين, стегарийн хьехархой белахь а, والمدرسات, зударийн хьехархой белахь, أحيانا يحتار, цкъа-цкъа хьайре хуьлий хьийза, في اختيار الأسئلة المناسبة, догӀуш долу хеттарш дац, подходящий долу хеттарш дуй, уьш хоьржуш, لمحاورة الطفل أو الطفلة, бере къамел дан бегӀийла долу, дика хин долу. فكانت هذه الأسئلة والأجوبة للصغار, цундела хӀокху жайни чохь долу хеттарш а, жоьпаш а кегийчарна лерина ду, ولا يستغني عنها الكبار, амма баккхийчарна а оьшуш ду шайн бераш Ӏамочу хенахь, воспитать дечу хенахь. والله أسأل, АллахӀе доьху ас, أن ينفع بها, хӀара жайна пайде даккхар, القارئ, и доьшун долчунна а, والحافظ, дагахь Ӏамон долчунна а, والمعلم, хьехархочунна а, والمتعلم, мутаӀеламна а. كتبه راجي عفو ربه سالم بن سعد الطويل. ХӀара жайна яздина шен Делера гечдаре шена сатуьйсуш волчу Салим ибн СаӀд ат-Тawилс. السؤال, хьалхара хаттар. من ربك؟ Хьан Дела мила ву? الجواب, цуьнан жоп. ربي الله تبارك وتعالى, сан Дела беркате а, сийлахь веза а волу АллахӀ ву. السؤال, шолгӀа хаттар. أين الله تبارك وتعالى, беркате а, сийлахь веза а волу АллахӀ мичахь ву? الجواب, цуьнан жоп. الله تعالى في السماء, сийлахь веза АллахӀ стигалахь ву. السؤال, кхоалгӀа хаттар. ما حق الله على العباد, лайшна тӀехь долу АллахӀан хьакъ хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп. أن يعبدوه, оцу лайша АллахӀан Ӏибадат дар ду. ولا يشركوا به شيئا, цуьнца цхьа а хӀума накъост ца лоцуш. السؤال, доьалгӀа хаттар. أكمل الحديث, айхьа тӀедешал, Оцу хьадисах юккъехь дисина долу дакъа. Оцу хьадисах юккъехь дисина долу дакъа айхьа кхидӀа тӀедешал: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчано аьлла: من قال, нагахь цхьамма алахь: رضيت بالله ربا, со реза ву АллахӀ сайн Дела хиларна. КхидӀа деша боху и хьадис. الجواب, цуьнан жоп. КхидӀа иштта хир ду и хьадис. وبالإسلام دينا, ислам сайн дин хиларна а, وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا, Мухьаммад пайхамар хиларна а, وجبت له الجنة, цунна билггала ялсамани хир ю. И хьадис юккъера хада а ца деш, доьшур ду вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من قال, аьллачунна: رضيت بالله ربا, со реза хили АллахӀ сайн Дела хиларна а, وبالإسلام دينا, ислам сайн дин хиларна а, وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا, Мухьаммад пайхамар хиларна а, وجبت له الجنة, цунна билггала ялсамани хир ю. السؤال, пхоьалгӀа хаттар: لماذا خلقنا الله تعالى؟ Сийлахь везачу АллахӀа вай хӀунда кхоьллина ду? وما الدليل؟ Цуьнан далил хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: لعبادته وحده. АллахӀа вай Шена цхьанна Ӏибадат дайта кхоьллина. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: وما خلقت الجن والإنس, Аса адамаш, жинаш ца кхоьллина, إلا ليعبدون, Сайна Ӏибадат дайта а бен. السؤال, ялхолгӀа хаттар: ما أعظم واجب علينا؟ Вайна тӀехь долу уггаре а доккха ваджиб муьлхарг ду? الجواب, цуьнан жоп: التوحيد, Дела цхьаъ вар ду. وهو, и тавхьид бохург, إفراد الله تعالى بما يستحق, сийлахь веза АллахӀан дӀахьажор ду цуьнан хьакъ мел дерг. إفراد الله تعالى بما يستحق, АллахӀан хьажор ду дерриге а цунна догӀуш дерг, цунна хьакъ дерг. Ӏибадат ду-кх и. السؤال, ворхӀалгӀа хаттар: اذكر أنواع التوحيد. Тавхьидан дакъош дийцал. الجواب, цуьнан жоп: хьалхарниг توحيد الربوبية, рубуби тавхьид ду. ШолгӀаниг وتوحيد الألوهية, улухӀи тавхьид ду. КхоалгӀаниг وتوحيد الأسماء والصفات, توحيد الأسماء والصفات ду. السؤال, бархӀалгӀа хаттар: ما كلمة التوحيد, и калимату тавхьид хӀун ду, وما معناها, цуьнан маьӀна хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: كلمة التوحيد, тавхьид дош, هي لا إله إلا الله, ла илахӀа иллаллахӀ ду. ومعناها, ткъа цуьнан маьӀна: لا معبود حق إلا الله, шена хьакъ долуш Ӏибадат дан йиш йолуш АллахӀ бен вац. السؤال, иссалгӀа хаттар: أكمل الحديث, тӀехь догӀуш долу хьадис чекхдаллалц дӀадешал. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: ما من أحد, цхьа а цхьаъ хир вац, يشهد, тоьшалла деш, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад АллахӀан элча хиларца. Оццехь сацийна цо, кхидӀа дӀадеша боху. الجواب, цуьнан жоп: нагахь санна и тоьшалла дахь, صدقا من قلبه, шен цӀеначу даггара, إلا حرمه الله على النار, АллахӀа билггала жоьжахатин хьарам вийр ву и стаг. السؤال, итталгӀа хаттар: ما أعظم الذنوب, уггаре а доккха къа муьлхарг ду? الجواب, цуьнан жоп: الشرك بالله تعالى, сийлахь везачу АллахӀаца накъост лацар ду. السؤال, 11-гӀа хаттар: ما الشرك, ширк бохург хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: هو عبادة إله من دون الله تعالى. Иза сийлахь веза АллахӀ воцчунна Ӏибадат дар ду, أو مع الله تعالى, я сийлахь везачу АллахӀна а деш, цунна а деш Ӏибадат дар ду. السؤال, 12-гӀа хаттар: أكمل الحديث. ТӀехь догӀуш долу хьадис чекхдаллалц дӀадешал. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчано аьлла: من حلف بغير الله, АллахӀ воцчух дуй биъначо, кхидӀа муха ду хьадис? الجواب, цуьнан жоп: فقد كفر أو أشرك, я керстаналла дина, я ширк дина. السؤال, 13-гӀа хаттар: هل يعلم أحد الغيب سوى الله تعالى؟ Сийлахь веза АллахӀ воцучу цхьаннена а къайле хаий? الجواب, цуьнан жоп: لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Стигланашкахь а, лаьттахь а къайле хууш вац АллахӀ воцург. السؤال, 14-гӀа хаттар: متى تكون الأعمال مقبولة عند الله تعالى؟ Сийлахь везачу АллахӀан гергахь Ӏамалш къобалйина маца хуьлу? الجواب, цуьнан жоп: хьалхарниг, إذا كانت خالصة لله تعالى, нагахь санна и Ӏамалш цӀенна сийлахь везачу АллахӀан дуьхьа йина а елахь, وموافقة لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан суннатаца йогӀуш йина а елахь, къобалйо. السؤال, 15-гӀа хаттар: اقرأ سورة الكافرون, гавурш аьлла долу сурат дешал. الجواب, цуьнан жоп: بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. قل, ахь ала, хӀай Мухьаммад: يا أيها الكافرون, хӀай гавурш, хӀай иймасизаш, хӀай керстанаш, لا أعبد ما تعبدون, аса ца до Ӏибадат аша дечарна. ولا أنتم عابدون ما أعبد, аша а ца до Ӏибадат ас Ӏибадат дечунна. ولا أنا عابد ما عبدتم, я дийр долуш вац со Ӏибадат аша дечарна. ولا أنتم عابدون ما أعبد, я шу а дац ас дечунна Ӏибадат дийр долуш. لكم دينكم ولي دين, шуна шайн дин ду, суна сайн дин ду. السؤال, 16-гӀа хаттар: من نبيك? Хьан пайхамар мила ву? الجواب, цуьнан жоп: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элча Мухьаммад ву. السؤال, хаттар: ما معنى محمد رسول الله? Мухьаммад АллахӀан элча ву бохучун чулацам хӀун бу, маьӀна хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: أي, вуьшта аьлча, цуьнан маьӀна: أرسله الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ваийтина ву иза бохург ду, للناس كافة, массо а нахе, بشيرا, нийса новкъа нисвеллачунна диканца кхаъ боккхуш, ونذيرا, нийса новкъа ца нислуш тилар чу ваханчунна Ӏазап хирг хилар дӀахоуьйтуш. السؤال, 17-гӀа хаттар: ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم? Вайн пайхамаран цӀе хӀун хилла, واسم أبيه, цуьнан ден цӀе хӀун хилла, واسم جده, цуьнан ден цӀе хӀун хилла? الجواب, цуьнан жоп: محمد بن عبد الله بن عبد المطلب хилла. Мухьаммад вайн пайхамаран цӀе ю, صلى الله عليه وسلم. Ӏабдуллах цуьнан ден цӀе ю, Ӏабдул-МутӀалиб цуьнан ден цӀе ю. السؤال, 19-гӀа хаттар: من يجب أن تحب أكثر من جميع الناس؟ Массо а нахал а хьуна дукха веза везаш верг мила ву? الجواب, цуьнан жоп: رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элча ву. السؤال, 20-гӀа хаттар: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамар дуьнен чу маца ваьлла? وفي أي بلد, муьлхачу махкахь ваьлла? الجواب, цуьнан жоп: في عام الفيل, пил олучу шарахь дуьнен чу ваьлла иза, بمكة, Маккахь. السؤال, 21-гӀа хаттар: كم سنة كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамар мел шо хилла, لما أرسله الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа иза пайхамар вина ваийтинчу хенахь? الجواب, цуьнан жоп: 40 سنة, 40 шо хилла цунна. السؤال, 22-гӀа хаттар: كم سنة عاش النبي صلى الله عليه وسلم في مكة؟ Пайхамар Маккахь мел шарахь ваьхна, بعد النبوة, пайхамаралла дӀакхайкхийначул тӀаьхьа, وقبل الهجرة, Мединате хӀижрат дале хьалха? Пайхамар ву аьлла дӀакхайкхийча, хӀижрат до хан и тӀе кхаччалц йолчу юккъехь мел шарахь Ӏийна иза Маккахь? الجواب, цуьнан жоп: 13 سنة, 13 шарахь Ӏийна. السؤال, 23-гӀа хаттар: إلى أين هاجر النبي صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамар хӀижрат мича дина, муьлха махка дина? الجواب, цуьнан жоп: إلى المدينة, Мединат дина. السؤال, 24-гӀа хаттар: كم سنة عاش النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة؟ Пайхамар мел шарахь ваьхна Мединатахь, بعد الهجرة, цига хӀижрат динчул тӀаьхьа? الجواب, цуьнан жоп: 10 سنوات, 10 шарахь ваьхна. السؤال, 25-гӀа хаттар: من هن أمهات المؤمنين؟ Муъминех наной олуш берш муьлш бу? الجواب, цуьнан жоп: زوجات النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарийн хӀусамнаной бу. السؤال, 26-гӀа хаттар. أين توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамар дӀа мичахь кхелхина, ومتى, дӀа маца кхелхина, وكم كان عمره, дӀакхелхачу хенахь цуьнан мел шо а хилла? الجواب, цуьнан жоп: في المدينة, Мединатахь дӀакхелхина иза, بعد الهجرة ب10 سنوات, хӀижрат динчул тӀаьхьа 10 шо даьлча. وكان عمره 63 سنة, кхелхачу хенахь цуьнан 63 шо хан хилла. السؤال, 27-гӀа хаттар. أكمل الحديث, хьадис чекхдаллалц деша. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла-кх: من صلى علي واحدة, нагахь цхьамма суна цкъа салават диллахь, оццехь сацийна цо, кхидӀа тӀедеша дезарг тӀедеша боху. الجواب, цуьнан жоп: صلى الله عليه بها عشرا, АллахӀа оцунна цунна дуьхьал 10 салават дуьллур ду. السؤال, 28-гӀа хаттар. ما دينك, хьан дин хӀун дин ду? الجواب, цуьнан жоп: ديني الإسلام, сан дин ислам ду. السؤال, 29-гӀа хаттар. ما معنى الإسلام؟ Ислам бохучу дешан маьӀна хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: الاستسلام والانقياد لله, АллахӀа аьлларг дар, АллахӀа аьллачунна кӀел сацар ду, بالعبادة, цунна Ӏибадат дарца а, والطاعة, цунна муьтӀахь хиларца а. السؤال, 30-гӀа хаттар. كم أركان الإسلام؟ Исламан арканаш мел ю? الجواب, цуьнан жоп: خمسة أركان, пхиъ рукн ю. Исламан пхиъ рукн ю. السؤال, 31-гӀа хаттар. أكمل الحديث, лахахь доьшун долу хьадис чекхдаллалц дӀадеша. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: بني الإسلام على خمس, ислам дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду. الجواب, цуьнан жоп: شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар тоьшаллина а, وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад АллахӀан элча хилар тоьшаллина а, وإقام الصلاة, ламаз дарна а, وإيتاء الزكاة, закат даккхарна а, وصوم رمضان, Рамадан беттан марханаш кхабарна а, والحج, хьаж дан вахарна а, لمن استطاع إليه سبيلا, цига ваха гӀора долчун, таро йолчун, аьтто болчун. السؤال, 32-гӀа хаттар. ما عمود الإسلام؟ Ислам динан гӀортор хӀун ю? Ӏамуд, четар олу-кх вай оьрсийн маттахь, палатка. ДӀахӀоттош цунна юккъе гӀортош йолу гӀортор ю. Дечиг ю-кх нийса цунна юккъе хӀоттош йолу. И охьайоьжча охьа ма южий четар. Цундела аьлла цунах гӀортор. ما عمود الإسلام؟ Исламан гӀортор хӀун ю? الجواب, цуьнан жоп: الصلاة, ламаз ду. السؤال, 33-гӀа хаттар. أكمل الحديث, лахахь догӀуш долу хьадис чекхдаллалц дӀадеша. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة, вайний а, царний а юккъехь йолуш йолу чӀагӀо ламаз ду. الجواب, цуьнан жоп: فمن تركها, ламаз дитинчо, فقد كفر, керстаналла дина. فمن تركها, ламаз дитинчо боху, кхузахь инкарло еш цо и дитахь. Ламаз ваджиб хиларна инкарло еш цо и дитахь, فقد كفر, тӀаккха керстаналла дина цо. Массо а Ӏеламнехан цхьатерра барт бу, ламаз дитинарг керста ву аьлла, нагахь санна цо и ваджиб хиларна инкарло еш дитахь. Амма цо малонца дитахь, цо и кӀадо йина дитахь, тӀаккха цунна тӀе керстаналла догӀу ца догӀу аьлчи, Ӏеламнех бекъабелла цу тӀехь. Керста ву аьлларш бу, керстаналла тӀе ца догӀу аьлларш бу. Амма цо и ваджиб хиларна инкарло еш дитахь, тӀаккха керстаналла тӀе догӀу цунна. السؤال, 34-гӀа хаттар. عرف الصلاة, ламазан къастам лол, ламаз бохучун определение йийцал, ламазан къастам бийцал. الجواب, цуьнан жоп: الصلاة هي, ламаз, التعبد لله, АллахӀана Ӏибадат дар ду, بأقوال وأفعال مخصوصة, и дечу хенахь билгалдаьхна долчу дешнашца, дан дезаш долчу хӀуманашца а. مفتتحة بالتكبير, Аллаху акбар аларна тӀера долош ду иза, ومختتمة بالتسليم, салам даларца дерзош ду иза. السؤال, 35-гӀа хаттар. كم صلاة تجب على المسلم, бусалба стагана тӀехь мел ламаз ду, في اليوم والليلة, дийнахь-буса? وكم عدد ركعات كل صلاة, хӀора ламазан ракаӀаташ мел ду? الجواب, цуьнан жоп: خمس صلوات, дийнахь-буса пхиъ ламаз ду фарз дина хӀора бусалба стагана тӀедиллина. صلاة الفجر, хьалхарниг Ӏуьйра ламаз ду, иза ركعتان, шина ракаӀатех деш ду. صلاة الظهر, делкъа ламаз ду, أربع ركعات, уьш диъ ракаӀат ду. صلاة العصر, малхбуза ламаз ду, أربع ركعات, иза диъ ракаӀат ду. صلاة المغرب, маьркӀажа ламаз ду, иза ثلاث ركعات, кхаа ракаӀатех деш ду. صلاة العشاء, пхьуьйра ламаз ду, иза أربع ركعات, диъ ракаӀат ду. السؤال, 36-гӀа хаттар. ما شروط الصلاة, ламазан шуруташ хӀун ду? Ламазан бехкамаш хӀун бу? Цигахь терго ян еза вай. Ламазан арканаш хуьлу, ламазан шуруташ хуьлу. Арканаш ламаз чохь хуьлуш долу хӀумаш ду, ламазан юккъехь. Шуруташ ламаз дӀадехкале хьалха лардина хила дезаш, кхочушдина хила дезаш хӀумаш ду. الجواب, цуьнан жоп: الشروط هي, ламазан бехкамашха хьалхарниг الإسلام, бусалба хилар ду. Бусалба воцчуьнгара къобалдеш ма дац цхьа а Ӏибадат, Ӏамал. ШолгӀаниг العقل, хьекъал чохь хилар ду. КхоалгӀаниг التمييز, къастам бан хууш хилар ду, кхетам болуш хилар ду. Яъни тамйиз муха хуьлу, адам мумаййаз маца хуьлу аьлла Ӏелимнеха, цунна и билгалдоккхучу хенахь цара тайп-тайпана дешнаш аьлла. Цхьаболчу Ӏелимнаха ворхӀ шо ма кхаьчча хуьлуш ву аьлла мумаййиз. И тамйиз бохуш долу сифат дуй, куц цуьнгахь, ворхӀалгӀа шаре ваьшна, хӀунда аьлча вай пайхамар хьадис тӀе тевжина аьлла цара, Ӏалайхи салату вассалам, ворхӀ шо кхаьчча бере ламаз де аьлла. Ламаз де аьлла хилча, хӀета кхетам чохь мумаййаз хуьлуш ду иза. ТӀаккха ворхӀ шо билгалдина цхьаболчара и мумаййаз хуьлуш. Цхьаболчу Ӏелимнаха шега дечу къамелах кхеташ, шега дӀааьллачунна дуьхьал и жоп дала хууш валахь, и мумаййаз ву аьлла. Цхьаболчара пайде, зене дерг къасто хууш валахь. Иштта тамйиз боху къастам бан хууш хилар ду-кх, кхетам болуш хилар ду-кх. ДоьалгӀа шарт دخول الوقت, ламаз хан йоьлла хилар ду. КхоалгӀаниг إزالة النجاسة, нажас дӀаяккхар ду, шен дегӀа тӀера, ша ламаз дийр долу меттиг юй, оцу тӀера, шен духар тӀера. ЯлхолгӀаниг الطهارة, жима хьадас, доккха хьадас тӀера даьккхина хилар ду. ВорхӀалгӀаниг ستر العورة, Ӏаврат дӀахьулдина хилар ду. БархӀолгӀаниг استقبال القبلة, къилбехьа верзар ду. ИссолгӀаниг النية, ламаз дӀадоьхкуш нигат дар ду. السؤال, 37-гӀа хаттар. ما أركان الوضوء؟ Ламаз эцаран арканаш муьлхарш ю? الجواب, цуьнан жоп. Хьалхарниг غسل الوجه, юьхь йилар ду, مع المضمضة والاستنشاق, бага а, мерчо а хи а кхорш. Кхо ламаз эцаран арканаш юй, оцу юккъе далий бага а, мерчо а хи кхарзар. ШафиӀи мазхӀабехь уьш суннаташ ду аьлла дийцира-кх вай. ХӀокхо ламаз эцаран арканаш юьйцучу хенахь дуьххьарлера рукна غسل الوجه, юьхь йилар ду боху. Оцу юьхь йиларна юкъ-юкъ догӀуш, مع المضمضة, бага хи кхарзар ду, والاستنشاق, мерчо хи кхарзар ду боху. Ваджиб лер ю хӀокхо иза. ХӀунда аьлча Ӏелимнехан ихтилаф ю эс тӀехь. Бага а, мерчо а хи кхарзар ваджиб ду те, ваджиб дац те, рукн ю те, рукн яц те аьлла. Малики мазхӀабехь болчарна, ШафиӀи мазхӀабехь болчарна, цара суннат лоруш ду бага а, мерчо а хи кхарзар. Суннат лоруш ду. Хьанбали мазхӀабехь болчара ламаз оьцучу хенахь, даже луьйчучу хенахь ваджиб лоруш ду иза. Иштта Хьанафи мазхӀабехь болчара ихтилаф ю цу тӀехь. ШолгӀа рукна ламаз эцаран арканашха غسل اليدين مع المرفقين, ши гойланца цхьаьна ши пхьарс дилар ду, ши куьг дилар ду. КхоалгӀа рукна مسح الرأس, коьртан масхь дар ду, مع الأذنين, шин лергца цхьаьна. Иза ихтилаф еш ду, шин лерган масхь дар ваджиб ду я суннат ду аьлла. ДоьазлагӀа рукна غسل الرجلين مع الكعبين, хьаьркашца цхьаьна ши ког билар ду. ПхоьалгӀа рукна الترتيب, рагӀ ларъяр ду, ялхазлониг, الموالاة, хаддаза ламаз эцна даккхар ду, яъни юккъе хан ца йолуьйтуш, цхьа меже йилча, юха екъаяллалц а ца Ӏаш, тӀаьхье хьалхе эцна ламаз даккхар ду, юккъе хенаш ца юьлуьйтуш. السؤال, 38-гӀа хаттар. ما نواقض الوضوء؟ Ламаз керара доккхуш долу бахьанаш хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп. الخارج من السبيلين. Шина бехкечу меттехула араяьлла йолчо ламаз керара доккху, كالبول, масална аьлча, хьатӀа хуьлийла и, والغائط, боьхалла хуьлийла и, والريح, хьожа хуьлийла и. Мох хуьлийла и. والريح, мох хуьлийла и. ШолгӀа бахьана النوم, наб кхетар ду. КхоалгӀа бахьана أكل لحم الإبل, эмкалан жижиг даар ду. Эмкалан жижиг диъ ламаз керара долу ца долу аьлла, Ӏеламнехан ихтилаф хилла вопрос ду иза. Ӏеламнехан къовсам хилла масъала ду иза, хӀара жима жайна долу дела дукха дуьйцуш ца Ӏа вай. ДоьалгӀа бахьана, ламаз керара доккхуш долчу бахьанашха, موجبات الغسل. Лийчар тӀедожош долчу бахьанаша керара доккху ламаз. Лийчар тӀедожош долчу бахьанаша ламаз керара доккху. السؤال, 39-гӀа хаттар. أكمل الحديث, чекхдаллалц хӀара хьадис дӀадешал. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من توضأ فقال, нагахь цхьамма ламаз эцна алахь: أشهد أن لا إله إلا الله, ас тоьшалла до, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, وحده لا شريك له, шеца накъост воцуш ша цхьаъ волу. Оццехь сацийна цо, кхидӀа хьайга дӀадеша боху. الجواب, цуьнан жоп: وأشهد, ас юха а тоьшалла до, أن محمدا عبده ورسوله. Мухьаммад цуьнан лай, элча а хиларца. Нагахь стага и доӀа дешахь, فتحت له أبواب الجنة الثمانية, ялсаманин бархӀ неӀ схьайоьллур ю цунна, يدخل من أيها شاء, оцу неӀаршха шена луъучу неӀарехула чуваха йиш йолуш хир ву иза. Ламаз эцча деш долу доӀа ду-кх и. السؤال, 40-гӀа хаттар. ما الواجب قراءته في الصلاة؟ Ламазехь дешар ваджиб дерг хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: سورة الفاتحة, Фатихьа сурат ду. السؤال, 41-гӀа хаттар. ماذا يقول المصلي في الركوع؟ Ламаз деш волчо рукуӀехь ала дезарг хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: سبحان ربي العظيم ду. سبحان ربي العظيم ду. السؤال, 42-гӀа хаттар. ماذا يقول المصلي في السجود؟ Ламаз дечо сужудехь ала дезарг хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: سبحان ربي الأعلى ду. السؤال, 43-гӀа хаттар. ماذا يقول المصلي بين السجدتين؟ Ламаз дечо шина суждан юккъехь ала дезарг хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: رب اغفر لي، رب اغفر لي ду. السؤال, 44-гӀа хаттар. اقرأ التحيات. Ат-тахьият дешал. الجواب, цуьнан жоп: التحيات لله. Уггаре а лараме дешнаш АллахӀан хьакъ ду. والصلوات, иштта ламазаш АллахӀан хьакъ ду. والطيبات, беркате гӀуллакхаш АллахӀан хьакъ ду. التحيات لله والصلوات والطيبات. Уггаре а лараме дешнаш а, ламазаш а, беркате гӀуллакхаш а, Ӏибадаташ, Ӏамалш АллахӀан хьакъ ду. السلام عليك أيها النبي. ХӀай пайхамар, маршо хуьлда хьуна. ورحمة الله, АллахӀера къинхетам а, وبركاته, цуьнан беркаташ а. السلام علينا, АллахӀера маршо хуьлда тхуна а, وعلى عباد الله الصالحين, АллахӀан дикачу лайшна а. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, وأشهد, ас юха а тоьшалла до, أن محمدا عبده ورسوله, Мухьаммад цуьнан лай а, элча а хиларца. Тахьият дара иза. السؤال, 45-гӀа хаттар. اقرأ الصلاة الإبراهيمية. ИбрахӀиман салават дешал, ИбрахӀиман салават олуш долу салават дешал. الجواب, цуьнан жоп: اللهم صل على محمد. Я АллахӀ, салават дилла ахь Мухьаммадана а, وعلى آل محمد, Мухьаммадан доьзална а, كما صليت على إبراهيم, айхьа ИбрахӀиман салават ма-диллара, وعلى آل إبراهيم, иштта ИбрахӀим доьзална салават ма-диллара. إنك حميد مجيد, баккъалла а хастамийниг а, сийлахьниг ву хьо. وبارك على محمد, беркат де ахь Мухьаммадна а, وعلى آل محمد, Мухьаммадан доьзална а, Мухьаммади алана а. كما باركت على إبراهيم, ИбрахӀимана айхьа беркат ма-дарра, وعلى آل إبراهيم, ИбрахӀими алана айхьа беркат ма-даллара. إنك حميد مجيد, баккъалла а хьо хастамийниг, сийлахьниг ву. السؤال, 46-гӀа хаттар. ما الأربعة التي يستعيذ المصلي بالله منها قبل التسليم؟ Диъ хӀума хӀун ду? Ламазехь салам далале хьалха, ламаз дечо АллахӀе ша царех ларвар деха дезаш долу. Ламаз дечу хенахь салам далале хьалха, ламаз деш волчо царех ша ларвар АллахӀе деха дезаш долу диъ хӀума хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп. يقول, хӀара дешнаш алар ду: اللهم أعوذ بك من عذاب جهنم. Я АллахӀ, жоьжахатин Ӏазапах ларве ахь со, ومن عذاب القبر, иштта кошан Ӏазапах ларве ахь со, ومن فتنة المحيا والممات, иштта дахара а, Ӏожаллин а питанах ларве ахь со, ومن فتنة المسيح الدجال, ал-Масихь ад-Даджалан питанийн вонах ларве ахь со. السؤال, 47-гӀа хаттар. أكمل الحديث. ТӀаьхьадогӀуш долу хьадис чекхдаллалц дӀадеша. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من صلى لله 12 ركعة تطوعا. Нагахь муьлхха а цхьамма дийнахь, буьйсанна тӀедеш долу 12 ракаӀат суннат ламаз дахь АллахӀан дуьхьа. Нагахь цхьамма дийнахь-буса тӀедеш долу суннат ламазаш дахь АллахӀан дуьхьа. الجواب, цуьнан жоп: بنى الله له بيتا في الجنة, АллахӀа цунна ялсамани чохь цӀа дугӀур ду. السؤال, хаттар: اذكر السنن والرواتب. Раватибаш а, суннаташ дийцал, яъни суннат долу, ратиб долу суннат ламазаш дийцал бохург ду иза. الجواب, цуьнан жоп: ركعتان قبل الفجر, Ӏуьйра ламаз дале хьалха шиъ ракаӀат ду, أربع ركعات قبل الظهر, делкъа ламазал хьалха диъ ракаӀат ду, ركعتان بعد الظهر, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа шиъ ракаӀат ду, ركعتان بعد المغرب, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа деш долу ши ракаӀат ду, ركعتان بعد العشاء, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа деш долу шиъ ракаӀат ду. السؤال, 48-гӀа хаттар. عرف الزكاة, закат бохург хӀун ду довзийта, закатан къастам ло. الجواب, цуьнан жоп: هي حق واجب, иза тӀедиллина хьакъ ду, في مال خاص, билгалдинчу даьхни тӀера дӀадала дезаш, لطائفة مخصوصة, билгалбинчу нахана, في وقت مخصوص, билгалъяьккхинчу хенахь. Билгалбинчу бахаман тӀера билгалбаьхначу нахана билгалъяьккхина хан чохь дӀадала дезаш тӀедиллина долу хьакъ ду иза. السؤال, хаттар: عرف الصيام, марха хӀун ду довзийта, марха бохучун къастам ло. الجواب, цуьнан жоп: هو التعبد لله تعالى, марха бохург сийлахь везачу АллахӀан Ӏибадат дар ду, بالإمساك, ларваларца, дитарца, юхаваларца, عن المفطرات, марха дохош долчу хӀуманех, من طلوع الفجر, сатасар доладелча тӀера дӀа, إلى غروب الشمس, малх чу буззалц, مع النية, марха кхаба дина нигат долуш. السؤال, 51-гӀа хаттар. أكمل الحديث, тӀехь догӀуш долу хьадис кхидӀа дӀадешал. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من صام رمضان, нагахь цхьамма Рамадан беттан дийношкахь марханаш кхабахь. الجواب, цуьнан жоп: إيمانا, Делах тешна а волуш, واحتسابا, шена мела хиларе сатесна а волуш, цо кхабахь, غفر له ما تقدم من ذنبه, цул хьалха цо летийначу цуьнан къиношна гечдийр ду. السؤال, 52-гӀа хаттар. عرف الحج, хьаьж бохучунна къастам ло, хьаьж бохург хӀун ду довзийта. الجواب, цуьнан жоп: هو التعبد لله تعالى, иза сийлахь везачу АллахӀан Ӏибадат дар ду, بقصد بيته الحرام, цуьнан дихкинчу цӀен тӀе а вахана, لأعمال مخصوصة, цигахь билгалъяьхна йолу Ӏамалш ян, في زمن مخصوص, и Ӏамалш ян къастийна хан чохь. السؤال, 53-гӀа хаттар. أكمل الحديث, хьадис кхидӀа чекхдаллалц дӀадешал. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من حج لله, нагахь цхьамма хьаж дахь АллахӀа дуьхьа, ولم يرفث, ша хьаж дечу хенахь цо боьха къамел ца дахь, вон къамел ца дахь, зудчуьнца долуш долу ойхьаза гӀуллакхах дерг ца дийцахь, муьлхха а кхидолу ирча къамелаш, вон къамелаш, боьха къамелаш ца дахь, ولم يفسق, цо шегара къа а ца далийтахь, Ӏеса хӀуманаш а ца довлийтахь, яъни къийсаме вийларций, девне вийларций, къа латтарций. КхидӀа деша боху и хьадис. الجواب, цуьнан жоп: رجع من ذنبه, шен къиношха дӀацӀанлур ву иза, كيوم ولدته أمه, шен нанас винчу дийнахь санна. لم يرفث бохург хӀун ду? لم يرفث бохург муьлхха а боьха къамел дуй, цунах олу. Цхьаболчара иза жимаӀах олуш ду боху. Зудчуьнца долчу ойхьаза гӀуллакхах, тӀаккха и ойхьаза гӀуллакх дале хьалха лелаш долчу хӀуманашха, доцца аьлча, зудчуьнца ойхьаза гӀуллакх даийтарах дерг цо ца дийцахь, цул хьалха хуьлуш долу مقدمات الجماع олу царех, иштта хӀумаш царех лаьцна на эту тему цо къамелаш ца дахь, кхидолу муьлхха а боьха къамелаш цо ца дахь, ولم يفسق, яъни кхидолу муьлхха а дуьхьал нийса некъа тӀера дӀаваьлла хӀумаш цо ца леладахь, къа латтарций, Ӏеса хӀума шегара далийтарций, тӀаккха шен накъост, шен юххехь верг оьгӀазвохуьйтучу кепара къийсаме вийларций, иштта хӀума шегара довла а ца довлуьйтуш, цо хьаж дахь, رجع من ذنبه كيوم ولدته أمه, шен нанас винчу дийнахь санна, къиношха дӀацӀанлур ву иза. السؤال, 54-гӀа хаттар. ما أركان الإيمان؟ Ийманан арканаш муьлхарш ю? الجواب, цуьнан жоп. Ийман арканашх хьалхарниг الإيمان بالله, АллахӀе ийман диллар ю, шолгӀаниг وملائكته, цуьнан маликашка ийман диллар ю, кхоалгӀаниг وكتبه, цуьнан жайнашка ийман диллар ду, доьазлгӀаниг ورسله, цуьнан элчанашка ийман диллар ду, пхоьалгӀаниг واليوم الآخر, эхарт дийне ийман диллар ду, ялхазлгӀаниг, ялхалгӀа рукн, والقدر, Делан къадаре ийман диллар ду, خيره وشره من الله تعالى, оцу къадарах диканиг а, вониг а сийлахь везачу АллахӀера ду-кх аьлла. السؤال, 55-гӀа хаттар. اذكر أسماء ثلاثة من الملائكة. Кхаа маликан цӀе йийцал, маликашха кхаа маликийн цӀе яккхал. الجواب, цуьнан жоп: جبريل, Жабраил ду, ميكائيل, Микаил ду, إسرافيل, Исрафил ду. السؤال, 56-гӀа хаттар. اذكر الكتب السماوية. Стигалара диссийна долу жайнешийн цӀераш йийца, وعلى من نزلت, и жайнеш хьанна тӀе диссина ду а дийца. الجواب, цуьнан жоп. Хьалхарниг صحف إبراهيم وموسى. ИбрахӀимийн а, Мусан а сухьфаш ду. على سيدنا إبراهيم وموسى. ИбрахӀимна а, Мусана а тӀе диссина долу, عليهما السلام. ШолгӀаниг الزبور, Забур ду. على سيدنا داود, иза вай элан Даудан тӀе доьссина ду, عليه السلام. КхоалгӀаниг التوراة, Таврат ду. Иза على سيدنا موسى, вай элан Мусан тӀе доьссина ду, عليه السلام. ДоьазлгӀаниг الإنجيل, Инжил ду. Иза على سيدنا عيسى, вай элан Ӏийсан тӀе доьссина ду, عليه السلام. ПхоьазлгӀаниг القرآن الكريم, сийлахь долу Къуръан ду, على سيدنا محمد, вай элан Мухьаммадан тӀе доьссина долу, صلى الله عليه وسلم. السؤال, 57-гӀа хаттар. من هم أولو العزم من الرسل؟ Элчанашха нигат чӀогӀа дерш аьлла билгалбаьхнарш муьлхарш бу? من هم أولو العزم من الرسل؟ Улул-Ӏазм аьлла билгалбаьхнарш муьлхарш бу элчанашха? Дала Къуръан чохь аьлла ду-кх, вай пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, керстанаха еш йолу хало чӀагӀъеллачу хенахь, керстанаха беш болу бохамаш, зенаш чӀагӀбеллачу хенахь, АллахӀа омра дина-кх цуьнга: собар де, хьайна хуьлучунна са а тоха, паргӀато яле хьоьжуш ладоьгӀуш Ӏе, хьайл хьалха хилла болу улул Ӏазм буй, цара са ма тохара. Цара санна сатоха, уьш санна собаре хила аьлла-кх Дала цунна. Ӏазм бохург къувват бохург ду, ницкъ бохург ду, сабат, цхьана хӀуманна тӀехь латтар бохург ду. Дика ду, ас-суалу, 57-гӀа хаттар: من هم أولو العزم من الرسل؟ Элчанашна юккъера улул Ӏазм олуш берш муьлш бу? Ал-жавабу, цуьнан жоп: хьалхарниг Нухьун, Нухь ву, Ӏалайхиссалам. ШолгӀаниг ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим ву. КхоалгӀаниг Муса ву, Ӏалайхиссалам. ВоьазлагӀниг Ӏийса ву, Ӏалайхиссалам. ПхоьалгӀаниг Мухьаммадун, Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ас-суалу, 58-гӀа хаттар. اقرأ خواتيم سورة البقرة. Бакъарат суратан чаккхенгара аяташ дешал, التي يقرؤها المسلم قبل النوم, бусулба стага дӀавижале хьалха доьшуш долу. Ал-жавабу, цуьнан жоп. آمن الرسول, элчано ийман диллина, بما أنزل إليه من ربه, шен Дала шега доссийначуьнга. والمؤمنون, иштта муъминаша а диллина цуьнга ийман. كل آمن, массара а ийман диллина цара, بالله, АллахӀе а, وملائكته, цуьнан малайкашка а, وكتبه, цуьнан жайнашка а, ورسله, цуьнан элчанашка а. لا نفرق بين أحد من رسله, цара олу, къестамаш а ца бо оха цуьнан элчанашна юккъехь. وقالوا, цара олу, سمعنا, ладугӀуш ду тхо, وأطعنا, муьтӀахь ду тхо. غفرانك, гечдар доьху оха хьоьга, ربنا, тхан Дела, وإليك المصير, доьрзийла а ю-кх хьоьга. لا يكلف الله نفسا, АллахӀа адамна тӀе ца дуьллу, إلا وسعها, цуьнан ницкъ ца кхочург. لها ما كسبت, цунна дӀахир ду цо дина долу дика. لها ما كسبت, оцу адамна дӀахир ду цо дина долу дика. وعليها ما اكتسبت, цунна дуьхьал а дер ду цо дина долу вониг. ربنا, тхан Дела, لا تؤاخذنا, Ӏазап ма ло ахь тхуна, إن نسينا, нагахь тхо дицлахь а, أو أخطأنا, я тхо гӀалат довлахь а. ربنا, тхан Дела, ولا تحمل علينا إصرا, мохь ма билла ахь тхуна тӀе, كما حملته على الذين من قبلنا, тхол хьалха хиллачарна айхьа тӀе ма-биллара. ربنا, тхан Дела, ولا تحملنا, хало а ма е ахь тхуна, ما لا, хало а ма ло ахь тхуна, ما لا طاقة لنا به, тхан и лан ницкъ кхочун боцу. واعف عنا, бехказдита ахь тхо, واغفر لنا, гечде ахь тхуна, وارحمنا, къинхетам бе ахь тхох, أنت مولانا, хьо ву-кх тхан дола дийриг, тхан Ӏуьналхо. فانصرنا على القوم الكافرين, гӀо а де ахь тхуна керста нахана тӀехь толам баккха. السؤال, 59-гӀа аят. متى تقوم الساعة؟ Къемат де маца хӀуттур долуш ду? الجواب, цуьнан жоп: علمها عند الله, цунах дерг АллахӀехь ду, لا يعلمها إلا هو, и воцчунна цхьаннена а хууш дац къемат де маца хӀуттур ду. السؤال, 60-гӀа хаттар. ما دار الكرامة؟ Дарул-карама хӀун ю? Сийлаллин хӀусам муьлхарг ю? الجواب, цуьнан жоп: الجنة, ялсамани ю. السؤال, 61-гӀа хаттар. كم عدد أبواب الجنة؟ Ялсаманин неӀарш мел ю? الجواب, цуьнан жоп: ثمانية أبواب, ялсаманин бархӀ неӀ ю. السؤال, 62-гӀа хаттар. متى يرى المؤمنون ربهم؟ Муъминашна шайн Дела маца гур ву? الجواب, цуьнан жоп: إذا دخلوا الجنة, уьш ялсамани чу бахча гур ву. السؤال, 63-гӀа хаттар. ما أكثر ما يدخل الجنة؟ Муьлха Ӏамал ю уггар дукха нах ялсамане буьгун ерг? الجواب, цуьнан жоп: تقوى الله, АллахӀах кхерар а, وحسن الخلق, хаза гӀиллакхаш ду. السؤال, 64-гӀа хаттар. ما دار العذاب, Ӏазап лун йолу меттиг, والمهانة, сийсазбен йолу меттиг муьлхарг ю? الجواب, цуьнан жоп: النار, жоьжахатин цӀе ю. السؤال, 65-гӀа хаттар. كم عدد أبواب النار؟ Жоьжахатин неӀарш мел ю? الجواب, цуьнан жоп: سبعة أبواب, жоьжахатин ворхӀ неӀ ю. السؤال, 66-гӀа хаттар. ما الإحسان؟ Ихьсан бохург хӀун ду? الجواب, цуьнан жоп: أن تعبد الله, ахьа АллахӀан Ӏибадат дар ду, كأنك تراه, хьайна и гуш волуш санна, فإن لم تكن تراه, Хьайна и гуш вацахь, فإنه يراك, цунна хьо гуш вуй хууш. Яъни ихсан шина декъе декъалуш ду кхузахь. Хьалхарниг муьлха ду? أن تعبد الله, АллахӀан Ӏибадат дар ду, كأنك تراه, хьайна и гуш волуш санна. Элира цо. فإن لم تكن تراه, нагахь санна и гуш волуш санна хьайга и ца далахь, فإنه يراك, цунна хьо гуш вуй хууш де. السؤال, 67-гӀа хаттар. من أحق الناس بالبر والإحسان؟ Шена дика хила а, шена дика дан а уггаре хьакъ верг мила ву нахах? الجواب, цуьнан жоп: الوالدان, да-нана ду. الأم, нана, والأب, да. السؤال, 68-гӀа хаттар. ماذا تقول إذا أردت أن تدعو لوالديك؟ Хьайн ден-нанна доӀа дан лиъча, хӀун дешнаш ала деза ахь? الجواب, цуьнан жоп: رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Рабби, сан Дела, اغفر لي, гечде ахь суна а, ولوالدي, сан ден-нанна а, وارحمهما, цаьршиннах къинхетам бе ахь, كما ربياني صغيرا, цаьршимма жима волуш со кхиа ма вара. السؤال, 69-гӀа хаттар. ما أحب الأعمال إلى الله؟ АллахӀана уггаре а дукха езаш йолу Ӏамал муьлха ю? الجواب, цуьнан жоп: الصلاة على وقتها, шен хеннахь дина ламаз ду, ثم بر الوالدين, цул тӀаьхьа ден-нанна дика хилар ду, ثم الجهاد في سبيل الله, цул тӀаьхьа АллахӀан новкъахь джихӀад дар ду. السؤال, 70-гӀа хаттар. من أكرم الناس عند الله تعالى؟ Сийлахь везачу АллахӀан гергахь нахах уггаре а сийлахь верг мила ву? الجواب, цуьнан жоп: أتقاهم, нахана юкъера Делах сов кхоьруш верг ву. وأتقى الناس, ткъа нахана юкъехь уггаре а чӀогӀа Делах кхоьруш хилларг رسول الله, АллахӀан элча ву, صلى الله عليه وسلم. السؤال, 71-гӀа аят. ما كتابك العظيم؟ Хьан лераме жайна муьлха ду? Хьуна гергахь хьан сийлахь долу жайна муьлха ду? Хьан лераме жайна муьлха ду? الجواب, цуьнан жоп: القرآن الكريم, сийлахь долу Къуръан ду. السؤال, 72-гӀа хаттар. كم عدد أجزاء القرآن الكريم؟ Сийлахьчу Къуръан чуьра жузнаш мел ду? الجواب, цуьнан жоп: 30 جزءا, Къуръан чохь 30 жуз ду. السؤال, 73-гӀа хаттар. ماذا تفعل قبل أن تقرأ القرآن؟ Къуръан дешале хьалха хӀун до ахь? الجواب, цуьнан жоп: أتوضأ, цкъа дуьххьара ламаз оьцу ас, ثم, цул тӀаьхьа, أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم, АллахӀе со ларвар доьху ас, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олий. السؤال, 74-гӀа хаттар. ما المعوذتان؟ Ларвар доьхуш доьшуш дерг муьлха ши сурат ду? واقرأهما, дешал и шиъ. ما المعوذتان? Деле хьо ларвар доьхуш ахь доьшуш долу ши сура муьлха ду? واقرأهما, дешал и шиъ. الجواب, цуьнан жоп: хьалхарниг Суратул-Фалакъ. Суратул-Фалакъ ду. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетам ечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. قل أعوذ برب الفلق. Ала: гӀо лоьху ас са даржочу Делехь. من شر ما خلق. Цо кхоьллинчу вонах ларвала. ومن شر غاسق. Боданийн вонах ларвала, إذا وقب, и булучу хенахь. ومن شر النفاثات في العقد. Бозбуунчашийн вонах ларвала, шеддаш тӀе цара хӀуп бохучу хенахь. ومن شر حاسد, хьагӀанчийн вонах ларвала, إذا حسد, цо хьагӀ лаьцначу хенахь. ШолгӀаниг Суратун-Нас, Нас олуш долу сурат ду. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетам ечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. قل أعوذ برب الناس. Ала: гӀо лоьху ас адамийн Элехь. ملك الناس, адамийн паччахьехь. إله الناس, адамийн Делехь. من شر الوسواس الخناس, зуламийн ойланаш туьйсуш, АллахӀ хьагӀочу хенахь къайладолчун вонах ларвала. الذي يوسوس في صدور الناس, адамийн дегнашна тӀехӀуссудеш долу, вон ойланаш туьйсуш долу. من الجنة والناس, жинех а, адамех а долчу. السؤال, 75-гӀа аят. ما أعظم آية في القرآن الكريم؟ Сийлахь долу Къуръан чуьра уггаре а сийлахь, уггаре а деза долу аят муьлха ду? واقرأها, дешал и. الجواب, цуьнан жоп: آية الكرسي, Аятул-Курси ду. الله, АллахӀ, لا إله إلا هو, кхин Дела вац и воцург, الحي, ша дийна волу, القيوم, дахар латтош волу, لا تأخذه سنة ولا نوم, лацац и, я наб озоро а, я набаро а. له ما في السماوات وما في الأرض. И Да волуш ду стигланашкахь а, лаьттахь а мел дерг. له ما في السماوات وما في الأرض, Цуьнан ду стигалахь мел дерг а, лаьттахь мел дерг а. من ذا الذي يشفع عنده, мила ву ткъа Цунна хьалха шафаӀат дан гӀертан верг, إلا بإذنه, Цуьнан пурба а доцуш, Цуьнан пурбанца а доцуш. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Царна хиндерг а, дӀадаханарг а хаьа Цунна. ولا يحيطون بشيء من علمه. Ткъа Цуьнгарчу Ӏилманах царна ца хаьа хӀумма а, إلا بما شاء, Цунна лиънарг бен. وسع كرسيه السماوات والأرض. Цуьнан курс ю стигланел а, латтал а йоккха. ولا يؤوده حفظهما. Цунна цуьрриг хало ца йо уьш ларъяро, уьш ларъеш латторо. وهو العلي العظيم. Лекха, сийлахь воккха а ву Иза. السؤال, 76-гӀа хаттар. أكمل الحديث, кхидӀа чекхдаллалц дӀадешал хӀара хьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من قرأ آية الكرسي, нагахь цхьамма Аятул-Курси дешахь, دبر كل صلاة, хӀоразза а ша парз ламаз дина моццуза волу. الجواب, цуьнан жоп: لم يمنعه من دخول الجنة, цунна ялсамани чу ваха цхьана а хӀумано еш новкъарло яц, إلا أن يموت, валар доцчо. Яъни, веллачул тӀаьхьа чу гӀур ву бохург ду-кх иза. لم يمنعه من دخول الجنة, и ялсамани чу ваха цхьана а хӀумано сецош вац-кх и, إلا أن يموت, валар доцчо, яъни, Ӏожалла хӀинца а тӀекхачаза хилар доцчо. И тӀе ма-кхаьччехь чу гӀур ву бохург ду, вала ма-велла чу гӀур ву бохург ду иза. السؤال, 77-гӀа хаттар. ما أفضل سورة في القرآن؟ Къуръан чуьра уггаре а деза сурат муьлхарг ду, واقرأها, дешал и. الجواب, цуьнан жоп: سورة الفاتحة, Фатихьа олу сурат ду. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. الحمد لله, берриг хастам АллахӀан бу, رب العالمين, Ӏаламийн Дела волу. الرحمن الرحيم, къинхетаме, къинхетам беш волу. مالك يوم الدين, дийнан паччахь волу. إياك نعبد, хьуна цхьанна Ӏибадат до оха, وإياك نستعين, хьоьгара цхьаьнгара гӀо а лоьху оха. اهدنا الصراط المستقيم, нийса новкъа нисде ахь тхо. صراط الذين أنعمت عليهم, айхьа шайна дика динчеран новкъа. غير المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазваханаш боцу, ولا الضالين, нийса новкъах тилла а боцу. Оцу тӀехь дерза. السؤال, 78-гӀа хаттар. ما أطول سورة في القرآن الكريم؟ Сийлахь долу Къуръан чуьра уггаре деха сурат муьлха ду? الجواب, цуьнан жоп: سورة البقرة, Бакъара олуш долу сурат ду Къуръан чохь уггар деханиг. السؤال, 79-гӀа хаттар. ما أقصر سورة في القرآن الكريم؟ Сийлахь долу Къуръан чуьра уггаре а доца сурат муьлха ду? الجواب, цуьнан жоп: سورة الكوثر, Кавсар цӀе йолу сурат ду. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. إنا أعطيناك الكوثر. Оха хьуна шортта а диканаш делла. Царех цхьаъ и Кавсар олуш долу татол ду. فصل لربك وانحر. Цундела хьайн Далла ламаз де, гӀурба а де. إن شانئك هو الأبتر. Баккъала а, хьо ца везарг ша хир ву хьуна тӀаьхье йоцуш. السؤال, 80-гӀа хаттар. ما السورة, муьлха сурат ду, التي تعدل ثلث القرآن؟ Къуръан кхоалгӀа дакъа дуй, и деш санна, и дешча мела хуьлуш долу сурат муьлха ду? الجواب, цуьнан жоп: سورة الإخلاص, Ихлас сурат ду. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. قل هو الله أحد. Ала, и АллахӀ цхьаъ ву. الله الصمد, шех тоам болу АллахӀ ву иза. لم يلد, цунах ваьлларг вац, ولم يولد, ша цхьаннах ваьлла а вац и. ولم يكن له كفوا أحد, цуьнца нисвала хилла а вац цхьа а. السؤال, 81-гӀа хаттар. أكمل السورة. лахахь долу сурат чекхдаллалц дӀадешал. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. والعصر. Ас дуй буу малх бузучу хенах. إن الإنسان لفي خسر. Баккъала хӀора адам эшамехь ма ду. الجواب, цуьнан жоп: إلا الذين آمنوا, Делах тешна, وعملوا الصالحات, диканаш дина, وتواصوا بالحق, вовшашка бакъдерг весет дина, вовшашна бакъдерг хьехна, وتواصوا بالصبر, вовшашка собарца весет динарш боцурш. Суратул Ӏаср, Ал-Ӏаср олу сурат ду. السؤال, 92-гӀа хаттар. ما أحسن الأخلاق وأفضلها؟ ГӀиллакхашха уггаре а хаза лоруш дерг, уггаре а деза лоруш дерг муьлхарг ду? ГӀиллакхеха уггаре а хаза а, деза а лоруш дерг муьлха ду? الجواب, цуьнан жоп: الصدق, бакълер ду. السؤال, 93-гӀа хаттар. ما أقبح الأخلاق وأسوأها؟ Уггар ирча, уггар вон лоруш долу хӀума хӀун ду? Уггаре ирча, уггаре вон лоруш йолу амал хӀун ю? الجواب, цуьнан жоп: الكذب, пуьчаш боттар, харцлер ду. السؤال, 94-гӀа хаттар. أكمل الحديث, хьадис кхидӀа дӀадешал. قال رسول الله, АллахӀан элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم, шух цхьа а кхоччуш ийман диллина хир вац, حتى يحب, цунна деззалц. الجواب, цуьнан жоп: لأخيه, шен вешина, ما يحب لنفسه, шена деззарг. السؤال, 95-гӀа хаттар. من عدوك؟ Хьан мостагӀа мила ву? الجواب, цуьнан жоп: الشيطان الرجيم. الشيطان الرجيم. Дала шех даьккхина, эккхийна долу шайтӀа ду. السؤال, 96-гӀа хаттар. متى تستعيذ بالله من الشيطان الرجيم؟ Муьлхачу хенашкахь деха дезаш ду АллахӀе, цо шен къинхетамах даьккхина, эккхийначу шайтӀанах ларвар? الجواب, цуьнан жоп: قبل قراءة القرآن, Къуръан деша волалучу хенахь цхьаъ. ШолгӀа: قبل دخول الخلاء, хьаштагӀа чу вахале а, хьаштагӀа чу воьдучу хенахь, кхоалгӀаниг: عند الغضب, оьгӀазвахчи, доьалгӀаниг: عند الوسوسة, шайтӀано даг чу вон хӀумаш тийсичи, пхоьалгӀаниг: عند سماع نهيق الحمار, вир ӀагӀар хезчи, вир Ӏоьхуш хезчи. السؤال, 97-гӀа хаттар. ما أخطر أمراض القلوب؟ Дегнашший цамгаршха уггаре а кхераме ерг муьлха цамгар ю? الجواب, цуьнан жоп: النفاق, шалгӀе ю, мунепакъалла ду. السؤال, 98-гӀа хаттар. ما أثقل الصلاة على المنافقين؟ Мунепикъашна уггаре дан хала хуьлуш долу, дазлуш долу ламаз муьлха ду? الجواب, цуьнан жоп: صلاة الصبح والعشاء, Ӏуьйра а, пхьуьйра а ламазаш ду. السؤال, 99-гӀа хаттар. أكمل الحديث, чекхдаллалц дӀадешал хьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: آية المنافق ثلاث, мунепикъан билгало кхоъ ю. إذا حدث كذب, къамел дечу хенахь харцдерг дийцар. الجواب, цуьнан жоп: وإذا وعد أخلف, ша йина ваӀда йохор, وإذا اؤتمن خان, тешийтина тешнабехк бар. السؤال, 100-гӀа хаттар. ما أخطر شيء على الإنسان؟ Адамана уггаре а кхераме ерг хӀун ю? الجواب, цуьнан жоп: اللسان, мотт бу. السؤال, 101-гӀа хаттар. أكمل الحديث, хьадис чекхдаллалц дӀадешал. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من حسن إسلام المرء, стеган бусулбанал дика а, хаза а хилар билгалонех ду хӀун? الجواب, цуьнан жоп: تركه ما لا يعنيه, цо шен бала боцург Ӏаддитар, и шен гӀуллакх доцчу юкъа ца гӀертар. السؤال, 102-гӀа хаттар. ما أحب الكلام إلى الله تعالى؟ Сийлахь везачу АллахӀана уггаре а дукха дезаш долу къамел муьлха ду, дешнаш муьлха ду, зикр муьлха ду? الجواب, цуьнан жоп: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر боху ду. سبحان الله, АллахӀ тӀех цӀена ву, والحمد لله, берриг хастам АллахӀана бу, ولا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела а вац, والله أكبر, АллахӀ массо а хӀуманал воккха а ву. السؤال, 103-гӀа хаттар. ما كنز الجنة, ялсаманин хазна муьлха ю? الجواب, цуьнан жоп: لا حول ولا قوة إلا بالله бохург ю. السؤال, 94-гӀа хаттар. أكمل الحديث, чекхдаллалц дӀадешал хьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: كلمتان, шиъ дош ду, خفيفتان على اللسان, маттана ала атта а долуш. الجواب, цуьнан жоп: ثقيلتان في الميزان, мизан терзан тӀе диллича деза а хир долуш. حبيبتان إلى الرحمن, къинхетамечу АллахӀана дукха дезаш долуш. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم бохург ду. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السؤال, 95-гӀа хаттар. اذكر سيد الاستغفار. АллахӀе гечдар дехарехь эла доӀа дешал. Эла доӀа дуй, АллахӀе гечдар доьхуш деш долу и дешал. الجواب, цуьнан жоп: سيد الاستغفار, гечдар дехарийн эла, أن يقول العبد, лайно хӀара дешнаш алар ду: اللهم, я АллахӀ, أنت ربي, хьо сан Дела ву, لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела вац сан. خلقتني, ахь кхоьллина со, وأنا عبدك, ткъа со хьан лай ву, وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت, сайн ницкъ мел бу, хьан Ӏахданний, ваӀданний тӀехь хир ву со. أعوذ بك, хьоьца ларло со, من شر ما صنعت, айса мел динчу хӀуманан вонах. من شر ما صنعت, айса динчу вонах. أبوء لك بنعمتك علي, со къера а ву ахь сайна динчу диканна. وأبوء لك بذنبي, къера а ву со сайн къиношна. فاغفر لي, гечдехьа суна. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, хӀунда аьлча къиношна гечдийриг вац-кх хьо а бен. السؤال, 96-гӀа хаттар. ما تقول قبل النوم, хьо дӀавижале хьалха хӀун олу ахь? الجواب, цуьнан жоп: باسمك اللهم أموت وأحيا. Я АллахӀ, хьан цӀарца лаале со, хьан цӀарца денло со. السؤال, 97-гӀа хаттар. ما تقول بعد الاستيقاظ من النوم, набарах самаваьлча хӀун олу ахь? الجواب, цуьнан жоп: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله, хастам бу-кх АллахӀана, الذي أحيانا, вай дендина волу, بعدما أماتنا, деллачул тӀаьхьа, وإليه النشور, цуьнга доьрзур долуш ду вай. السؤال, 98-гӀа хаттар. ما تحية الإسلام, ислам динехь маршалла хаттар муха хуьлуш ду? الجواب, цуьнан жоп: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла хуьлуш ду. السؤال, 99-гӀа хаттар. بأي اليدين يأكل ويشرب المسلم, бусулба стага юуш йолу хӀума а муьлха куьйга яа еза, молуш йолу хӀума а муьлха куьйга мала еза? الجواب, цуьнан жоп: باليد اليمنى, аьтту куьйга яа а еза, аьтту куьйга мала а еза. السؤال, 100-гӀа хаттар. متى تقول بسم الله, и бисмиллахӀ муьлхачу меттигашкахь олу ахь? الجواب, цуьнан жоп: قبل الأكل والشرب, яале а, малале хьалха а олу, قبل دخول الخلاء, хьаштагӀан чу валале хьалха а олу, قبل دخول المسجد, маьждиг чу валале а олу, بعد الخروج منه, маьждигера араваьлча а олу, قبل خلع الملابس, тӀера хӀуманаш дӀаяхале а олу. السؤال, 101-гӀа хаттар. متى تقول الحمد لله؟ متى تقول الحمد لله؟ الحمد لله мича меттигашкахь олу? Муьлхачу хьелашкахь олу ахь? الجواب, цуьнан жоп: بعد الأكل, хӀума йиъна ваьлча а, والشرب, молуш йолу хӀума мелла ваьлча а олу. ЦаӀ. ШолгӀаниг: بعد العطاس, хьаршам тоьхначул тӀаьхьа олу. КхозлагӀниг: بعد كل نعمة, муьлхха а дика сайна тӀедеача, муьлхха а сайна цхьа дика болх хилча а олу. ДоьалгӀаниг: في كل حال, массо а хьелехь олу. السؤال, 102-гӀа хаттар. ماذا تقول لمن عطس وحمد الله؟ Хьаршамаш а тоьхна, цул тӀаьхьа «الحمد لله» аьлла волчунна хӀун олу ахь? الجواب, цуьнан жоп: يرحمك الله олу. АллахӀа къинхетам бойла хьох. السؤال, 103-гӀа хаттар. ماذا تقول لمن قال لك يرحمك الله بعد العطاس؟ Айхьа хьаршамаш тоьхначул тӀаьхьа хьайга «يرحمك الله» аьллачуьнга хӀун олу ахь? الجواب, цуьнан жоп: يهديكم الله ويصلح بالكم олу. АллахӀа нийса новкъа а нисдойла шу, хьал тодойла шу. السؤال, 104-гӀа хаттар. أكمل الحديث. КхидӀа а дуззе дӀадешал и хьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من يرد الله به خيرا, АллахӀа шена диканиг дан лиъначунна, الجواب, жоп, يفقهه في الدين, динах кхетар ло. АллахӀа шена дика дан лиъначунна динах кхетар ло. السؤال, 105-гӀа хаттар. ما أحب الأماكن إلى الله تعالى؟ Сийлахь везачу АллахӀана уггаре а дукха езаш йолу меттигаш муьлхарш ю? الجواب, цуьнан жоп: المساجد, маьждигаш ду. السؤال, 106-гӀа хаттар. ما أفضل أيام الأسبوع؟ КӀиран чуьра дийношха уггаре деза де муьлхарг ду? الجواب, цуьнан жоп: يوم الجمعة, пӀераскан де ду. السؤال, 107-гӀа хаттар. ما أفضل يوم في العام؟ Шер чохь уггаре а деза лоруш долу де муьлхарг ду? الجواب, цуьнан жоп: يوم عرفة, Ӏарафа де ду. السؤال, 108-гӀа хаттар. ما أفضل ليلة في العام؟ Шер чохь уггаре а еза лоруш йолу буьйса муьлхарг ю? الجواب, цуьнан жоп: ليلة القدر, Лайлатул-Къадр олуш йолу буьйса ю. السؤال, 109-гӀа хаттар. ما أفضل الشهور؟ Беттанашха уггаре безниг муьлхарг бу? الجواب, цуьнан жоп: شهر رمضان, Рамадан бутт бу. السؤال, 110-гӀа хаттар. ما أعياد الإسلام؟ Ислам динера деза денош, Ӏийданаш, праздникаш муьлхарш ду? الجواب, цуьнан жоп: عيد الفطر, малх дастар Ӏийд де а ду, وعيد الأضحى, гӀурбан Ӏийд де а ду. السؤال, 111-гӀа хаттар. من هم الخلفاء الراشدون؟ Бакъ халифаш олуш берш муьлш бу? الجواب, цуьнан жоп: хьалхарниг Абу Бакрин ас-Сиддикъ, Абу Бакр Сиддикъ ву, шолгӀаниг Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Ӏумар ибн Хаттаб ву, кхоалгӀаниг Ӏусман ибн Ӏаффан, Ӏусман ибн Ӏаффан ву, воьазалгӀаниг Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Ӏали ибн Абу ТӀалиб ву, رضي الله عنهم أجمعين, АллахӀ реза хуьлийла царна массарна. تمت الأسئلة والأجوبة عليها. Хаттарш а, оцу хаттаршна жоьпаш чекхдевли. والحمد لله أولا وآخرا. Хастам бу-кх АллахӀана хьалха а, тӀаьхьа а, юьххьехь а, чаккхенехь а. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. АллахӀера салават хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна а, цуьнан алана а, цуьнан берриг асхьабашна а. Оцу тӀехь чекхдолу «أسئلة وأجوبة للصغار ولا يستغني عنها الكبار» цӀе йолу ладаме жима жайна. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.